Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin terus membenahi trotoar wan jaringan saluran drainase. Salah satu inovasi nang kembali dilakukan adalah membangun trotoar dengan saluran drainase di bawahnya, nang akan dilaksanakan di kawasan Banjarmasin Tempo Dulu atau kawasan Kota Lama di Jalan Hasanuddin HM, Banjarmasin Tengah. Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin terus membenahi trotoar wan jaringan saluran drainase. Salah satu inovasi nang kembali dilakukan adalah membangun trotoar dengan saluran drainase di bawahnya, nang akan dilaksanakan di kawasan Banjarmasin Tempo Dulu atau kawasan Kota Lama di Jalan Hasanuddin HM, Banjarmasin Tengah. Kepala Dinas PUPR Banjarmasin, Suri Sudarmadiah, wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu 29 April 2023, mamadahakan, dinasnya masih mengevaluasi terkait penanganan pembangunan trotoar wan drainase di kawasan Kota Lama Banjarmasin. Hasil evaluasi nang dilakukan oleh konsultan nantinya akan disesuaikan dengan pembenahan drainase di salah satu kawasan destinasi wisata kuliner tersebut. Setelah proses penyesuaian wan lelang pengerjaan dari pihak konsultan selesai, maka akan secepatnya dibangun trotoar wan drainase di kanan kiri jalan di kawasan tersebut. Menurut Suri Sudarmadiah, dibangunnya trotoar wan drainase di kawasan Banjarmasin Tempo Dulu dikarenakan bila banyu pasang disertai hujan deras, maka kawasan wisata kuliner ini calap dikarenakan banyu nang mengalir dari kawasan Hasanuddin HM masuk ke kawasan tersebut. Kami coba diskusikan lagi, dievaluasi lagi kemarin hasil dari konsultan, ya, hasil dari konsultan, mungkin ada sedikit penyesuaian-penyesuaian. Jadi memang ini tidak terlalu lama juga akan segera masuk ke, apa namanya, ke ILP untuk didalangkan. Tapi konsepnya tetap kiri kanan drainasenya, ya, untuk bisa mengalirkan, itu kan juga mengalirkan buangan dari Hasanuddin kan gitu ya. Buangan Hasanuddin juga nanti kan menampung misalnya pasang surut sungai. Nah, nanti memang konsepnya mungkin ada pintu air di sana. Pintu air dan pompa agar bisa kita kelola, agar bisa kita atur. Suri Sudarmadiah berharap pembangunan trotoar nang di bawahnya terdapat drainase ini bisa menjadi wadah atau pintu banyu untuk menampung pasang banyu surut sungai serta limpahan banyu hujan.